Aleluia. E tātou talo. Matou viia ma faafetaia pea lou alofa le Alii e mai le taeao seia oo mai lenei afiafi i lou alofa tausi ma lou alofa taumolimoli. Agalelei mai Tama i lau faauuga, faamanuia le Atua i le faalogologo le Atua lau fanau, faamanuia laua fia o le mea e ave i ai lau upu le Alii e Tama, faamanuia le mea e totoina ai le Atua i lau upu i totonu o matou loto. Le Alii e o lau upu e aoga e aoao, e aoai, faatonu, faapoto ai i matou lau amiotonu e ala i lou fetalai mai le Alii e Tama. Fesoasoani mai le agaga o laua fia o lo matou faatauvaa, ona o lou suafa Iesu matou ole valaau atu ai. Amene, amene. Ia, viia le Atua. Ia, gagaifo faiva o le maanai o le manava o galuega, momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Ia, toe ofo alofa atu ma faatalofa atu Samoa i lau maimoa ma lau faasausauga i lenei afiafi. Ia, talitonu ua mapu mai tatou feau ma galuega o faiva alofilima, ia, ma lavasina o lenei aso ua totoe i le alofa o le Atua i lenei aso. Viia le Atua, talitonu, ia, ua maea mai foi se faatautega foi i lenei aso, po o le taliga foi o le sua i le paia ma le mamalu i si o tatou atunuu. Fea lava se mea o lo o alaala ma papaaao ai, ia, ae maua mai le manaia o le manava o galuega. Ia, e momoli atu i lou maota ma lou laoa, faamanuia atu pea le Atua i so o se faiva, so o se tiute, aleluia, feagai ai so tatou atunuu i lenei aso. Ia agalelei atu le Atua ia te oe ma lou aiga. Sau se taimi, ia, aleluia, faailo le upu o le Atua i lenei afiafi. Ia, ae talitonu Samoa, manatu o lo o fao le vao mala, ae ali le vao manu, lo outou soifua, ia aemaise so matou ola vaivai i lenei vaega o le aso. Viia pea ma faafetai le alofa o le Atua i lenei aso ua tatou maua foi se feiloaiga i luga o peau galugalu o le ea. Ia, e faatalofa atu ai Samoa mai ai ona ao se paia ona iu. Ia, faatalofa atu foi i fuesina o le talalelei. Ia auauna tofi a le Atua so o se fatafaitaulaga so o se tovine. Haleluia! Ia, viia le Atua. Talitonu lava o lo o manuia mai so tatou aiga. Afe atu ma faatalofa atu i le Tama Faatonu, ia, aemaise foi le, le afioga o le faletua po o le masiofo ia Sarah, viia le Atua. Faafetai i le tapuaiga mau. Ia, talitonu o le tapuaiga lea, ia, ua manuia ai faiva. Aleluia, o le, o, o le atunuu, ia, aemaise foi le aufaigaluega tofi a le Atua. Faatalofa atu le, i le ao Aleluia. Glory be to God. Le ao o Samoa. Aleluia. Le ao mamalu si o tatou atunuu o Samoa. Aleluia. Glory be to God. Ia ma le masiofo, e le gata foi lea, ia, ia o le Palemia, ia Lauli, o le Malietoa, ia ma le faletua, ia aemaise foi le auvaa, le au Minisita, ia Minisita Lagolago, ia faatalofa atu foi i le Itu Agai, ia ma lona soatau, ia aemaise le aufaigaluega uma o si o tatou Malo o Samoa. Faamanuia atu, manatua, ia e manatua Samoa i lau tatalo, viia le Atua. O lau tatalo lea, o lo o manuia ai Samoa. Ia aemaise foi le nuu o le Atua, ia tatalo mo le nuu o le Atua. Mai le tala Tusi Paia, e manuia le tagata e tatalo mo le nuu o le Atua. Viia le Atua i lau maimoa faafofoga mai. Ia, lea la ua afe atu le itu lea lou itu taumatau. Ia, a ua e silasila mai Samoa, ia, lea ua toe seei atu lenei afiafi. Ia, lea ua matou toe faatasi atu ma le tama ia Leaoaniu. Toe faatalofa atu lau tofa Leaoaniu. Viia le Atua. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga Manai, ia, aemaise foi le susuga i le Faatonu ia Mai, ia, maua foi lenei avanoa taua. Manatu la o lea ua maea ona e faaniuali le paia o le male maualuga foi o lenei aso, e viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei e ala i le soifua, ia, ma le ola e taitaiina, ia ua mafai foi ona tatou toe feiloai ai i luga o peau galugalu o le ea. Faatalofa atu ai ia te oe, lava se mea o e maua mai ai foi i lenei polokalame. Ia le Atua i le soifua ma le ola ua maua, ua tatou penei ai pea. Ia, viia lava le Alii ma Lona agalelei. Ia, faatalofa atu ai, talofa, talofa lava, talofa lava le tatou atunuu. Ia, pei o le tulaga lena ae manaia foi, ia, ae se i faasoso laitiiti atu loa i le mataupu. Ia, viia le Atua. Ia, o lea ua avatu le aao faatulima, i le tofa ia Leaoaniu, ia, i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, o lo o alaala ma papaaao i nei Niu Sila nei, ia, aemaise foi ia Samoa, ia, afai foi ua maimoa mai aiga, ia, faatalofa atu ia te outou. Faatalofa foi i Ekalesia a le Atua, ia, o lo o maimoa faafofoga mai. Ia viia le Atua, ia share le tatou polokalame, a e le fia matamata, ia share le tatou polokalame, a e ita mai, share le tatou polokalame. Ia viia le Atua, ia talitonu lea. E le fai mea ita se tagata o le Atua. Ia tatou ia a mamā le loto e leai lava se mea e tatou te toe pupule ai. Aua le ita. Aua le fai mea ita. Fai mai, fai mai le Atua ia, ia foi nei ia, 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 ia Kaino. Se a mea ua e ita ai? Ah, tusa la o le fesili, ia ni a tatou mea la tatou feitali. Ia ua, faafetai, ia, a manatua foi le tala a le Atua lea na fai ia Iona. Iona, ua lelei ea o lou ita. Manaia le tala a le faifeau foi lea na fai i le lauga a le HRPP. Iona, ia, Le kala, le kala le lauga o le faifeau, a, tuu loa lou ita. Ia, e le lola po le, le mea la nga lenga mau, a, lenga la pulola ia lea foi le ia ua folo ia no. Ia via le Atua mai mo faafofoga mai. Ia pei o nai kala ia pei e tau faaataata atu ai le, ia aua foi le taliga o le sua foi. Ia viia le Atua, faamanuia atu le Atua Samoa. Ia, e i ai le talitonuga lea Aoani. Ia, Samoa. E la malaina, la ta ole upu a le Atua. La tu atu i lau susuga Ia, i le faafetai. ta mataupu. Ia le Atua, faamanuia le Atua le faasoa. Faafetai lava. Ia, faatalofa atu la Samoa, nei foi vai, vai, nei foi taimi o le, o le, o le aso. Ia ona faapea lea, ia o le a le toe tele lava se ma upu, o le a tatou o sao lava i le mafuaaga, a, ua mafua ai foi ona tatou penei, ina ia tatou toe faailoa foi le upu a le Atua. Maua le tatou tusi, pei ona ma talanoa i le taeao, sa ma i ai le tusi foi a le aposetolo a lenei, a Paulo, tusi o Galuega, ia, e faatatau foi i le ulugalii foi lea na le taunuu a la folafolaga. A o lea foi la ua ma toe faasoa atu foi i le tusi lava lenei o Galuega i lona mataupu e 13. Ae e tele le mataupu, ae o le a ou faitauina na o le fuaiupu lena e 9. Ia, na o le fuaiupu e 9 lena e manaia, pei foi na le aumai ai le tatou polokalame o le aso lenei, o le manava o galuega, ia, a o lona autu, o le tagata amioletonu. Amene. O le tagata amioletonu. Fai mai la le fuaiupu lena e 9, faasolo mai le 10, fai mai, A o Saulo, po o Paulo foi lea, ua tumu ʻo ia i le Agaga Paia, ua pula toʻa atu iā te ia, ona faapea atu lea o ia, O ʻoe nā ua tumu i le pepelo uma ma le ula wale uma, o le atalii ʻoe o le tiapolo, o le ʻinoʻino i le amiotonu uma lava. E te lē seʻi soia te faapiʻopiʻo i ala tonu uma o le Alii. Ia, maua sou avanoa, ia na e toe faitau lea i ai. Faamanuia le Atua e ala i le faitauina mai o Lana Afioga Paia. O le tatou autū lena, na ua i luga o le tatou screen, tagata amio le tonu. Ah. O le tala lenei, pei a ou talanoa i le tagata le, i le, i le tulaga lenei, pei ou te talanoa i le i le upu faapalagi foi lea o le unworthy, ah, po o le faatusa i le tagata foi lea pei e foliga e le mata'u, o le tagata auauna e le anaana. O le tagata foi lea e le fia loto i mea a le Atua. Amene. Aleluia. Ah, e toatele i latou sa, sa le anaana ma foliga e pei e tau faamata'u o lo o taua i totonu o le Tusi Paia. Sa taumafai e tete'e i le talaiga o le Malo o le Atua, aemaise lava i latou e i ai le au Farisaio, latou e i ai le au tusi upu, a, ia ma latou o le ao, o ao lafoga. Aleluia. O i latou nei sa i ai le uiga foi lea e le fia faalogo i le talalelei o le talai atu o le Malo o le Atua. O le mea la lea lea na tupu i totonu o le Ekalesia lea, tupu i totonu o Anitioka. Ia le alii. E faapea le tala, o i sa mafuta ai ia le tagata lenei o Paulo ma Panapa. A o i ai foi totonu i i ma le tagata lena o Simeona, a, o le tagata lena o le, o Lukio, o le tagata o le Kurene. A, o le tagata e igoa foi la iā Man, Manaema, sa, o ia lea sa tausia faatasi i latou uma nei. Amene. E oo foi la i le tagata lea sa fai ma tupu o le tagata lenei o Herota, sa i ai faatasi ma tausi faatasi latou ma Paulo, Panapa ma Simeona i le oga i le aai lea. O lea la ua oo i le taimi o le polokalame ma ua i ai latou i le faapotopotoga lea ua tapena i latou i le latou agapogi e masani ai. Aleluia. Amene. Fai mai le fetalaiga, fai mai le tala, a, ina ua i ai latou i le faiga o le latou agapopogi ma latou tatalo mai, fai mai, sa faafuasei, a, ona oo atu le Agaga Paia iā Paulo, ma tofia Paulo ma Panapa e o e talai atu le talalelei i totonu o Eperu. Aleluia. A, o i la lea na amata ai loa le galuega lea a Paulo ma Panapa ina ia tuua i latou i, ae malaga atu i Eperu ina ia faataunuu le folafolaina atu o le talalelei o le Malo o le Atua. Praise the Lord. O le galuega a le Agaga Paia, o lea ua toia ai i latou nei ma ua filifilia ai Panapa ma Paulo e o e molimau atu le Malo o le Atua i totonu o le aai lea. A o le vai aai lea i totonu o Eperu, o Salama, o Salamina, o i ina na folafola ai le talalelei o le talaaga o le Malo o le Atua, ae fai mai, e folafola atu i Sunako, o, ta, o le Sunako o tagata Iutaia. Amene. A, o tagata Iutaia la i ai i totonu o le Sunako lea. O le mea la sa i ai, sa feiloai atu ai loa ma Ioane, ia aua a tau foi Ioane o Ioane le Papatiso, a, ia o lea sa feiloai atu ai Ioane i le polokalame lea. Ia, a, sorry, e le o Ioane le Papatiso, a o Ioane le soo, a, le soo Iesu. A. Ia o ia la lea fai mai sa fesoasoani ai ia te i laua, na auauna ai ia te i laua i le faagaoioiga o le polokalame lea. A, e le gata i lea o le auauna atu ma molimau atu e fesoasoani ai i le taumafaiga lea o le talaiga lea. Aleluia! A, ae fai mai la o totonu o le aai lea, lea ua oo i ai le la, le la molimau, fai mai o le aai lea e tau o, o Pafulia ea po o fea ea le igoa o le. Amene. A. Pafulia. O i ina la o lo o aumau, fai mai la, e o atu, e talai atu le talalelei i i le aai lea, ae o atu, o la e aumau ai i ina ma le tagata e, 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 o le faataulaitu, po o le tagata e fai ana vai taulaitu. Amene. A tuu la i se isi itu, e, o le tagata lena e fai mai o le, o le perofeta pepelo. A, o le perofeta pepelo. A o le tagata o le Iutaia. A, tatou iloa ai la i totonu i i, e tele lava tagata sa latou faatuiese, a, i le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. Haleluia. A o lea e tausolomua i tagata, tagata Iutaia. O lea la e fai mai le tala, e o atu la Paulo ma Panapa atoa ai ma le fesoasoani a Ioane e talai atu le talalelei, o lea e i ai i totonu i le tagata la lea e taua o le perofeta pepelo po o le taulaitu. Haleluia. O lona igoa, e faapea o lona igoa o, o Paiesu. O Paiesu. Sa nofo ai la le tagata lea e igoa, e igoa ia Sekio Paulo. O le tagata lena o Sekio Paulo, o le sui konesula. Na nofo ai la i i le tagata lea e taua o le perofeta pepelo. A, nofo ai i i le tagata lea, a o le sui konesula, o le tagata e faatuatua o ia. Na faalogo la le sui konesula a o Paulo ma Panapa o lea ua i totonu o le aai. Haleluia. A, ona ia aami lemu lea ia te i laua, ona ua fia faalogo ia le sui konesula lea i le afioga a le Atua. Haleluia. Haleluia. A o le tagata lenei, le perofeta pepelo lenei, auā o lona igoa sa faaigoa ai o Elima. Auā a tauina i se isi itu, o le faataulaiti. Ia le. O ia o le tagata Iutaia o lo o nofo i totonu o Eperu. Fai mai, o le tagata lea ina ua faalogo ua aami e le sui konesula Paulo ma Panapa, na tulai ma ma tetee atu. Haleluia. Tulai ma tetee atu, e lē manao, ae manao na te a? Faaliliuina. E manao na te faaliliuina pe tuu atu ia te ia le polokalame na te a? Translate ai le uiga. Amen. Translate ai le uiga o upu agai i le sui konesula. O le tagata o la e malosi lona faatuatua. Aleluia! Fai mai le tatou faitau po o le tatou mataupu, a o Paulo, ua tumu o ia i le Agaga Paia. A, ua pupula ona mata ona ua faalogo atu Paulo i le manatu o le tagata lenei perofeta pepelo e manao na te faaliliuina. A, e na te faaliliuina le polokalame o le faatuatua agai i le sui konesula. Fai mai le tala, a, ua pupula toa atu ia te ia, ia Paulo lea, ua faatumuina foi Paulo i le Agaga Paia. Fai mai upu a Paulo i le tagata lea, Oe nā le tumu oe i le pepelo. Oe nā ua tumu oe i le ulavale. O oe nā le atalii o le tiapolo. O le tagata e ʻinoʻino i le amiotonu uma lava a le Atua. Se soia ia le faapiʻopiʻo o ou ala. Ua e le tonu i ala o le Atua. Aleluia. Fai mai Paulo, Oe nā le perofeta pepelo. O le a oo atu ia te oe le aao malosi o le Atua. Aleluia. O le a tauaso oe. E te lē vaai, seia i ai se aso. Fai mai le tala, na paʻū loa i lalo, auā foi, ua pōuliuli le vaai. Ah, ua le toe iloa se mea. Ah, fai mai le tala sa tau sailiili se tagata e taʻitaʻi ia te ia. Aisea? Le toe iloa se mea. Ah, o le matautia lena o le Atua Samoa. Afai o e silasila mai ma faafofoga mai, na ua ma faasoa atu. Sa ma faasoa atu i le taeao le matautia foi o le Atua i le ulugalii lea, Anania ma Safaira. A o lea foi ua ma toe faasoa atu i le tagata lenei o le perofeta pepelo. Le tagata ea, e le anaana. Le tagata e, e le mata'u i le finagalo o le Atua. Lea la ua tatou faafofoga i ai. Lea. Lea fai mai na ona pupula to'a atu a o Paulo, fai mai Paulo, ia o oe lena. Oe na le tagata pepelo, o le a oo ia te oe le aao malosi o le Atua. Ioe. Le a le mea na i ai? Pā lava i le mana o le Atua, le iloa se mea. A, pā i le matautia ma le ofoofogia o le Atua, le iloa se mea. Ioe. O le a se aoaoga taua mo i tatou? E faapena foi le mea lea na maua ai Paulo. A o le i avea Paulo ma aposetolo. A, o le a le mea nei? Na fetoai lava Paulo ma le mana paia o le Atua. Faapena tonu lava le mea lea ua tupu i le tagata lea. Fetoai lava ma le matautia o le Atua, pa le iloa se mea. Amen. O le tala la ma se faamatalaga, ia, pe o se aoaoga foi, aua tatou te faaliliu eseina le upu moni a le Atua. Amen. Aua e te mafuta foi i le tagata ina ia e maua ai se mea, aua o le mea lea lea na i ai i le tagata lea. Fiafia e nofonofo i le aai lea e mafuta ma le sui konesula ona o mea e manao ai. Ona o mea e manao ai. Ia, o lea la ua tatou vaai atu ai, aua e le o se mea lelei. Ae pei lava ona ou fai atu, aua ne i o tatou auauna ma le pepelo. Aua, e silafia e le Atua mea leaga uma ma mea lelei uma. A, e oo i lou ulufale, e oo i lou ulufafo. Ioe, e silafia e le Atua mea uma. E amata mai lava i le a? E amata mai i o tatou loulu seia oo i o tatou tamatama'ivae. Silafia e le Atua mea uma. O le taua lena o le polokalame. O le taua lena o le taulogologo. Aua ne i o tatou faaoleolea le Atua. Pei foi ona ma talanoa atu ai i le taeao. Aua ne i tatou faaoleolea le Atua. Aua ne i o tatou taumafai e mimilo le mea moni e avea ma mea le moni. Amene. Ioe. Aua ne i o tatou fiafia e aumai le mea leaga e faamuamua, ae faamulimuli le mea lelei. Lea e talanoa mai le mataupu lea faatatau i le tagata lea ua, ua le mata'u i le Atua. E leai se eseesega o le mea lea ua fai e le tagata lea ma le tagata foi lea e inu, e ai ma inu i le faamanatuga. O le a le tauga o le mea lena? O le tagata e le, e le mata'u, e le anaana, e le popole, e ulavale. A lea fai mai, a ta'u le mea lea, o le tagata e inoino i le Atua, le tagata e fai ituaiga tulaga. E alu faaafaafa lona loto i le Atua. Sa'o ai se tasi o tama faifeau. E le part time tatou i le Atua. A tatou o i le Atua, tatou te full time i le Atua. Ia le Alii. E le o se Atua faapea tatou te o ta te afa aso ai. A o le Atua, tatou te aso atoa ai i le Atua. Faafetai foi i nai faafeagaiga ma nai faifeau o lo o latou faia lava le galuega lea. Tautua auauna. Tatou lava e leai se atoatoa, a o le agaga lea, you know, foaina atu o tatou loto i le Atua. O le mea lea, tautuana ma i tatou. Pei lava ona ou fai atu, o le ai ma le inu faaletatau, o lou le mata'u lea ma lou le anaana i le Atua. Amene. Aleluia. Amene. Ia, o le a pasi atu le ma polokalame se i fai foi se faasoa a lou uso i o autafa. Ia, faauma atu ai lava laia lea ma se maua foi taumafaiga o lenei aso. E tele lava matuatuagia lea i ai. Ia, lea e tau kopekope atu si mea lea. Aleluia. Ia, viia le Atua. Praise the Lord. Talitonu o lea ua e vave pasi mai le ao aniu, ia, a o lo o, a o lo o manaia, manaia foi lau faalogologo atu i le talatala faavatiu foi o le upu a le Atua. Amene. Ia, e lagona o lea toe lava se ta taimi. Ia, ae lelei pea le faauma pea o le ta mataupu e lau susuga, leaga la ua ou vaai atu ua see lava lou, lou vaa. Amene. Ia. Ia. Pei foi la le a, a tatou talanoa i taimi ma tulaga faapea, a, tatou te manatua ai le, le, le ituaiga mea lea lea na tupu i le tagata lea. Pei e manaia lava na e pei o le autū lava lena o le mataupu, a, o le manaia o le manava o galuega faatatau i le tagata e amio le tonu. Ae pei lava ona ou fai atu, e tele i latou o lo o i totonu o le Tusi Paia o lo o taua ai sa latou faia lava le tulaga lea. A, o le fai le amio le tonu, o le auauna e amio le tonu. Tele o i latou o lo o faia lava le galuega lea. E le faapea la e tusi sota lima, a, a o le taua lea o le taulogologo. A, aua foi o lea pei lava ona ou fai atu i le, i le, i le taimi ua fano, E silafia e le Atua. E oo lava i lou ulufale, o lou ulufafo, e oo lava i amata mai lava i lou laulu seia oo i tamaivae, silafia uma e le Atua mea uma. A o lea la na taua analeila e le susuga i le faafeagaiga le upu lea, o le fua e lulu e selesele. Pei o le tatou ola lea tatou te ola ai. Faafetai amuia tatou o lea tatou te a, tatou te ofo atu e faaaoga lo tatou taimi e oo lava i lo tatou talavou se i oo mai i le matua ta te lea ua oo i ai. Faafetai, a o nisi foi matua ua matua atu, faafetai, viia le Atua. O le a? Ona o la e faaaoga tatau lea le taimi. Ia le Alii. Le taimi. Pei lava o le upu foi fai mai, galulue ma manu o ao. Amene. Galulue ma manu o ao, aua a oo mai le po, la e talanoa i le oti. Ia le Alii. Aua a oo mai le oti, e le mafai ona e toe a, e toe tautala mai. E le mafai ona e toe taumafai e fai mai se galuega. Amene. Fai mai la le tusi, fai mai, e lelei lou galue manu o e ao, aua a oo mai le po, ua e malolo. Ua le toe iloa se mea. E le mafai ona toe gagana mai le tagata o la ua i totonu o le pusa oti tulou. Aisea? Ua uma le taimi o le malamalama o la ua pogisa. Faapena la le galuega lea o lo o taumafai atu ai ina ia tatou maua e faafetai ai ia te i tatou. Faafetai ia te i tatou, e moni lava o le, a o lea lava tatou te faaaoga o tatou taimi i le taimi lenei tatou te ola ai. Aua a oo mai la le taimi o lea, fai mai la Paulo, a, fai mai o lea, o lou ola, o lou manuia lea. A o lou oti, o lou ola, a, o lo o ia Keriso. A o le oti, o le manuia lea. Lea la e faatatau ai le tala lea ou te fai atu ai, o le taua lena. Afai o lea e te i ai i le tulaga lea, amuia oe. Amuia outou. Amuia i tatou. Aisea? O lea tatou te ofo atu lo tatou loto ma lo tatou ola mo le Atua. A. Po o le a la le taimi e oo mai ai le maliu ma le oti ia te oe, e le fefe lava lou loto, e le palaai lou loto, e fiafia ma olioli lou loto. Aisea? Aua foi o lea e te iloaina o lea sa e faia mea lelei mo le Atua. A oo mai la le taimi e te, e te tuua ai le lalolagi lenei, leai ma se faaletonu, leai ma sou popole, leai ma sou atuatu vale. Amene. Ae fai mai ai le Tusi Paia, fai mai, aua ne i outou atuatu vale. Aua ne i o outou atuatu vale, a ia toa outou loto. Aisea? Faatuatua i le Atua, faamaoni i le Atua. Aua ne i tatou masalosalo o tatou loto i le Atua, a ia tuuina atu ma le atoatoa i le mataupu a le Atua. Haleluia! Ela o le mataupu a le Atua e le o se mataupu e o se mea e pepelo. Ah, o le mataupu a le Atua o le mataupu e moni ma faamaoni ma tonu. Ah, leaga a tatou ta, a tatou mafaufau ma taofi i ai, tatou te vaai i ai i le upu lea. Ah, o le ola e faavavau ma le seoli. Haleluia. Afai tatou te talanoa i le seoli, o la e tatou te talanoa loa la i le a? Pei la o le tagata lea i totonu o le mataupu. O le tagata e a? E faufau leaga. Amene. Ioe. E inoino lava lona loto i le Atua. Aua so o se tagata e mafaufau i ni mea leaga faapea, e inoino lona loto i le Atua. Afai o le faataulaitu, e le mafai ona tau le tagata na o se tagata o le Atua. Aisea? O la e fai mea inoino e tusa ma le finagalo o le Atua. O la e sisila fofoga o le Atua. O la e inoino i le mea la na te faia. E faapena foi la le tulaga o le tagata o lea i le itu lea, le ola e faavavau. Tatou, tatou te finau saili, naunau ina ia tatou maua le a, pei lava o le pine auro foi lea. Fia maua le pine auro lea. Ou te fia alu i le ola e faavavau. Afai e asoa i lou ua le pine, le pine lea o le a, o le ola e faavavau. Ola. Aleluia. E o makua ia ou le iloa po o le a lau tala o le a fai. Ia le Alii. Na o le maligi lava o ka loimata. Aisea? Ua tailoa le mea ua taoo i ai. Le ala lena e tatou te finau ai ma tatou naunau o tatou loto ina ia faapulupuluina i tatou le ola e faavavau. Haleluia. Afai e te pulupulu i le ola faavavau, amuia oe. Viia le Atua i lana faaolataga. Le ala foi lena e naunau mai ai le Atua ina ia aua ne i fano se tasi e faatuatua ia te ia, maua uma e tagata uma e faatuatua i le Atua le ola e faavavau. Ia le Alii. Taua lena o le taimi lenei. Afai ua maua lo tatou avanoa, afai ua maua le tatou taimi, ave loa lo tatou loto i le Atua. Finafinau i le Atua, saili i le Atua, tautala e uiga i le molimau mo le Atua. Amene. Faatau lea, a oo mai la le taimi lea ua oo mai ua uma lo tatou taimi ua pogisa o tatou. Ia le Atua. Aia, tatou o loa lea ma le fiafia. Aisea? E le gata la o lou alu ma le fiafia, ae fai mai o la e te pulupulu atu i le ola e faa. Amene. Ae leai se isi e fia alu atu ae fai mai, e ui ifo lava le alii na le leai. E ui ifo lava le aualii na e leai. Amene. Ei, o le tulaga lena e alai ona manaia le tatou faasoa ma tatou talanoa pea e tufa i le matautia lea o le Atua. Haleluia. Tautia lea o le Atua na tupu i le mea lea. Mo le tagata ua fiafia e nofonofo i i lea, maua ai le oa lea, maua ai le tupe lea e maua ai lona tonu, lona, lona, lona taui. A o le mea lea e tautala i ai i totonu i le mea lea, o la e nofo ma faaliliu, faaliliu mea sao e fai ma mea sese, e maua ai lona, lona avanoa e nofonofo ai. Ae o le tagata, o le Iutaia. Ia le Alii. O le matautia lena o tonu o le Tusi Paia o la e taua mai a o tagata a Isalaelu le tio foi fai mai le upu a le a le Tusi fai mai e le na afio mai o ia e le i talia o ia e lona. Aleluia. E le i talia o ia lona nuu. Aisea? Malosi a le agaga lea ia latou o le leaga o le loto. Faalogo foi la ia outou i le tagata lea o Herod. Na, na maua le tala mai e i le, le tamaitiiti la ua fanau i o i le itu la i o. Fai mai o le tupu. Fai mai loa ma lana tama, ia ou te fia alu aku foi la ia vai a kou. A maua la ua tou maua, ia kou mai loa la ia leaga ia ou te ifo i faamolemole. Toe faailoa mai ake au ou te fia alu aku te ifo i ai. Ia le alii. Ae tatou iloa ai i le matautia o le Atua na, faaali le miti, tulai, ave le tamaitiiti o i Aikupito. Aisea? Leaga o le tagata lea lea e foufou mai e fia fasioti. Aleluia. Tatou iloa ai i le matautia o le Atua. Tatou iloa ai i le finagalo o le Atua. E le o se finagalo e muta, o le finagalo e faaauau pea. Aisea? Ona o la e i ai i latou e le talitonu, e i ai latou e faalotolotolua, e i ai i latou e le o a moni lo latou talitonuga. Aisea? Ana e le o mautinoa. A o lea e fai mai, a e mautinoa le mea moni, o Iesu o le mea moni. A e fia iloa le amiotonu, o le Atua o le amiotonu. Haleluia. Taua ia o le polokalame, taua ia o le tufa, taua ia o le molimau atu. Aisea? Po o fea lava o e i ai, afai o oe o le tagata o lo o e fiafia e molimau, o lo o e fiafia e talatalanoa, o lo o e fiafia e tautau atu le finagalo o le Atua ma le suafa o le Atua. Praise the Lord. Ou te tau atu ia te oe, o oe o se tagata lelei. O oe o le tagata o lo o e fiafia i le Atua fai mai, po o se toalua, po o se toatolu seia oo lava i se toafia e talatalanoa i lou suafa, ou te faatasi lava ma i latou. Aleluia. Tatou iloa ai lea o lo o i ai le agaga o le Atua. Aisea? Afai ua uma ona tofutofusia tagata uma ma le agaga o le Atua. E musumusuina oe, e taitoaluaina oe. Pei lava la o le mea foi lena, aua e matauina oe a talanoa loa i le mea lea o le agaga, pei o le agaga paia pei se a? Pei se moli. Ia le alii. Pei se sulu foi lea e susulu i totonu o lou loto. Ah. E mafai la, e pei lava o le tagata foi lena e, o le a le mea la e faaletonu i totonu o le loto. Ah. E iloa lelei lava e le agaga paia le mea la i totonu o le loto. Ia le alii. Ei la o au isi, pei o au e isi taimi ou te alu ai e fai au scan le fomai. Ou te alu atu lava la e i ai le moli na e. O le moli na e vei ke e avatu loa e ave i totonu e vaai la e iloa uma e le moli na le mea la e faaletonu i totonu o lou tagata. Ia le alii. Amen. That's a powerful. Faapena uma lava le agaga paia, le agaga o le Atua. It's a powerful word. E matautia le Atua. Amen. E tau mai ai le moli lena, le mea la e faaletonu o lou tino. Ah, le a le mea la e faaletonu i totonu o lou. E faapena foi le agaga paia, e tau mai e le agaga paia ia te oe, le mea na e faaletonu ia te oe. Faapea mai, oe, uu le mea na e sese lau mea na e fai. Taua lena o le agaga paia. Faatusa i le pelu foi lea fai mai e alu atu i totonu e faataumaai, foi mai, sau lava ma le mea aoga. A alu la le upu a le Atua, e foi mai lava le upu a le Atua, sau lava ma le mea aoga. Ia le alii. Lau faafofoga mai Samoa i lenei taimi, o alofaaga na. Momoli atu alofaaga mo outou uma. Faafetai le mafuta, faafetai foi le faaaoga. Le a se upu ua avatu a e iloa e le aoga ia te oe, faafetai. Ae afai e te iloa e aoga ia te oe, viia le Atua. Ioe, aua o tatou, e faatea lava ma faapasi se mea le aoga, ae taofi mea lelei mo le agai i luma. A o le upu lava ia pei ua masani ona faalogo ai, a leai se upu e folafola atu ma tatou mafuta ma tatou iloa ai ni mea fou, pogisa uma o tatou manatu mo tatou tagata. Ia le alii. Haleluia. A o le taua lena o le upu a le Atua e logo atu, A e iloa logo mai, o le uiga o le upu logo mai, faaaoga mai le tax e logo mai le upu lea ma le manatu lea lea e te fia Le ma faasoa atu ai lea i le manaia. Ae le o se polokalame faapea e taofi mai ai ni ou manatu o na e fia faa, o le taua lea o le polokalame, tufa mai, ma tufa atu, faailoa mai, e ma te tau atu foi. O le taua lena o le tatou polokalame. Faafetai i susuga i faafeagaiga, faafetai ia Pastor Nanai, ia aemaise foi ia Pastor Mike Faatonu, ua maua nei avanoa taua. Ah, e le o se viiga la tulou mo i matou, ia, po o tatou foi, ae o le viiga lava ia ma le faaneeneeina o le Atua. Ah, taualaga, ta lau pese ma e pese ma e siva, siva faaleagaga i le Atua, o lou loto lena. Ah, ia ave i le Atua le viiga, fai lau tatalo pei foi o au ia, ave le viiga, fai le tatalo, mafuta i le Atua. Ia uma foi lea o le aso a la ua ta fealuai lava la ua mafanafana lota loto, ua uma ona ta telefoni atu i le Atua lenei aso ma lea aso ma lea aso, ia e faapena le olaga. Manuia tele lau faafofoga mai Samoa. Ia o le a toe tuu atu lava si taimi lea i le ma, le ma faasoa i le susuga i le faafeagaiga. Iloa e tele lava le ato pogapoga lea o le faasoa o mea lelei. Ia le Atua, ia, malo le faasoa le ao. Se ua taliga i fia logo le, i le faalogologo atu o le, o le faasoa. Ia ua e talatala faavatiu le, le upu a le Atua. O le ala foi lea ua ou, ua ou musu atu ai faalavelave. Aleluia. Ia leaga e see loa se i se sa, ia e manatu la le toe faalavelave. O lea ou te lagona atu le, aleluia, le agalelei o le Atua i lana faauuga ma le faasoaina foi o le finagalo alofa o le Atua i lenei afiafi. Malo le tapena, viia le Atua. O tatou e a, a o ngā, aleluia, ngā lelei le pese, e, e pei e ta te fia faalogologo foi ngā lei le pese a le isi. Aleluia. A, o le ala foi ngā le, o le, o le usi lea o lau Ia, i le manaia o lau, o lau pese i lenei afiafi. Pei ua sao ai loa la ia, ia, ia fale i tua Petelo. Ah, fai mai ia, ku faalelei le faasinasina o le asama. Pei e leaga mea ia o fale itu ua le kau mai i. Ah, ia pei o lea aoao mai le upu a le Atua i tama ia. Ia. E tatau ona faaumatia. Ah, Taulaitu, taulaitu. Taulaitu, gata e faia vai faataulaitu, a. O mea ia e inosia e le Atua, a. Ia pei o le mea lea sa auina atu ai ia Paulo ma Panapa, a, i Nuese. Aleluia. Ia lea ua manino, tele, tele le tamaoaiga ma le fosia lea ua uma ona avatu e le tofa ia Leaoani. Ia te le iloa po o le a se isi mea o o toe avatu. A, a lea fai mai le tatou autu, o le tagata amio le tonu. Yes. A, lea ua tatou vaai i le mea e tupu i le tagata amio le tonu. Tagata, tagata na te le faia le, i le amiotonu a le Atua. A, viia le Atua. Ia, lea na tatou vaai ai foi le, mai le taeao, lea sa folafolaina le upu a le Atua ia Anania ma Safaiva. A, ia, e tele le afaina, tele le mea lea na tupu ai. Mafua i se a? O le le faia o le amiotonu a le Atua. A, auau le mea e le tatau na, na la faia. A, ua avea la ma mea e, e faaletonu ai. Ia, lea foi ua aumai foi e le tofa ia le ao a niu le i le tusi, e auga lava i le mea tasi le upu a le Atua i lenei aso. Pei foliga mai i lenei aso ua confirm le upu a le Atua i lenei aso. Faafetai i le Atua i lana upu Samoa, ia aemaise le aiga o le Atua. O le taua ia o le, o le tatou olaina o le finagalo o le Atua. Aleluia. Pei o le mea lea lea na auina atu ai ia ia Paulo ma Panapa, aleluia, o auauna a le Atua. A, o tagata o le Atua ua faatumuina e le Agaga Paia o le Atua. A, ia Iutaia, o tagata Iutaia, o tagata Isaraelu, a, o, o tagata o le nuu a le Atua. Aleluia, a lo i ai foi tagata e ola faa, pei e ola foi ngale pe faasevaseva loa i. A. Pei e ola i totonu o le, o le, o le nuu o le Atua, ae fai uiga paa. A, pei e, pei e lualuagia le latou o i le Atua. Pei e le talitonu isi taimi i le talaiga o lo o, lo o atu ai, o lo o Aleluia, o lo o atu ai Paulo ma Panapa. A, ia ma nisi foi i latou o lo o taua i totonu o le, o le tatou tusi faitau, ae te iloa o le mea lea e manuia ai lou loto o faasoa le tama ia Leauana. I le, i le fuaiupu lea 22, a, lea e faapea mai ai, a, o upu ia, fai mai, ua ou maua Tavita le atalii o Iese, o le tagata e tusa o maua loto, na te faia o mea, o mea uma lava ou te manao i ai. A, viia le Atua. A le mea la na igoa tofia ia, ia, ia Tavita. A, Tavita o le atalii o Iese. Aleluia. Aleluia. A le manaia ia o le mea na e mai na. A lea ua aumai e, e le tama ia Leaoaniu le atoatoa o le, o le, o le, o le tusi. A, ia, pei o mea ia lea e faapupula atu le, le au aposetolo ma tagata o le Atua, mea e le tatau na olaina. A, tatou o tagata kerisiano pa tuu sisi tu. A, leaga e foliga, foliga mea aga ke alu i le lotu, ia ke alu lava ma ave nisi o ka mai kupua. A, ia, o, o a mea na ke ola ai, lafuai. A, lafuai. Ae faitau nei i le tatou tusi faitau, mea lea na ou musu ou te faalavelave atu. A, a lea ua see lau faalogologo, ia faafetai i le Atua le ao, lou manatu mai ua e toe aumai se avanoa, ia ua faapea, ia e tau loa ona ou tali loa le avanoa. A, ia ae faafetai, ia, ia na ua manino le, manino auofala i le upu a le Atua i lenei vaega o le afiafi. Gagaifo faiva, o le manaia o le manava o galuega, momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Talitonu, ia talitonu le ao e sisi mea toe fia faaopoopo, ia ae le i faauma taua. Ia, e pei o le tulaga lena a Samoa e fia faaopoopo pea laitiiti lava. Ia, Fai mai o le, o le polokalame, fai mai, aua e te faatalale. Aua e te faatalale i le polokalame a le Atua. A, ma le isi mea na, pei foi lena le fai mai, aua ne i vave faaeea ou lima. Ia le alii. A, i se polokalame i se tagata. A, ona e a, e tatau ona tilotilo lelei ma vaavaai lelei ai ma suesue lelei ai ma se i faatalitali se i vaai atu i le uiga e faaalia. A, o i ina tatou, aua e afai tatou te faaee o tatou lima ma fai i nisi tulaga faapena, ia o mea lava na lea e tutupu. A, pei foi o le mea lea na tupu i le ma mataupu i le taeao i le ulugalii lea o Anania ma Sefaira, faapea foi la le mea lea ua tupu. A, ina ia tatou iloa ai o i latou o lo o ola i le auauna le matai, a, ola e le faapaiaina, e manao lava foi na le e faaufiufi ma nana ma faalafi uma mea uma. A, a o le mea lena lea e talanoa mai ai, ua tatou vaai la i lea tagata, a, o le tagata e ola taufaaleaga. Lea lea e tau o le, o le tau o le taufaaleaga. A, ia, o le tagata foi na le loto leaga pe a tuu i se isi itu pei o le, lea, a foi na le, le defamation a people, foi na le i ai o latou uiga faapena e faaali. Ia ae, lenei taimi, ia e momoli atu le faafetai aua foi lau faafofogafoga mai, le a foi se upu ua ma faasoa atu ai ma le susuga i le faafeagaiga nei. Ia le alii. Le Atua faamalulu, faamagalo foi se ma upu ua sala pe la. Ia le alii. Foi le faafofoga mai Samoa. Amen. Ia ma te matua atu ai ia te oe. Oe o le matua faitama. Amen. Foi so ma se lafo ia i nuu leai. Amen. Ona o suafa o Iesu. Ia le Atua, lea ua e taua a, o toe, pei o lea ua ou toe, toe pai atu i vaega lea. A, mea lea o tau o loto leaga, a, loto leaga, a, amio leaga. Ua, o kama ngā le whanga mai, a. Loko leaga, amio leaga, a, ia ua ua leaga fua lou loko, a, i mea e fai e isi, a, ua mea uma ngā tupu i mea ia. E pastor, Ia. o mea lea o le loto leaga ma mea uma ia lea e taua, a, lea e taua e faaeteete lava le tagata la lea e alu e inu faaletau i tulaga lea. Pei o le le isi lava mea lena e faaeteete i ai, a. Ia le. O le tagofia faaletau o polokalame lea. A, la e silafia e le Atua lou loto afai lava o se mea foi lena laitiiti la e tiga ai lou, a o le isi lava tagata o le matautia ia o le mea la e i ai, a, le loto ma le matautia, a o le alu lea tootuli ma le, ma le punou ma talia le mea lea, pei o le mea lena lea e faaeteete agai i ai le mataupu lea na tau atu. A, o le tagata o la e ua avifo le mea lelei, ia ua, ua faapito i lalo, ia ae aumai i luga le mea faalelelei. Ia na pei lava lea o le tagata lelei foi lea, a o la e tele lava le faaletonu la i ai. Ia, te iloa la, Ia. Malo le faasoa. Ia. Tama le ao. Ia. Manaia la le pasi atu ia oe le ta telefoni. O le manaia ia o le mea na e faasau i luga i le ta, Nice. i le tatou si vaega lea e maimoa mai. A, te faiga lau. A. Ia le alii, uma loa ona lau, ia faauma loa le tatou polokalame. Ne i te i ua e faapea mai, o le a le lau atu lau komeni. Ia, malo, faatalofa atu, amata i le a. Ia. Ia, ia, o lea ua, ua aumai le, le faatalofa foi a le susuga ia Pale Tuaa, ia, Aumalosi, ia, malo lava, malo, ia, nanai se vili ange leoleo e aveese le, le tagata o lo o faasoesa i luga o le polokalame, manaia, manaia. Ia, ia, ia le Atua, a, ia, o le, ia, pule a oe. Faatalofa atu foi Ia, faatalofa atu foi ia, ia, o Mikaele, ia, ia, malo lava mai ke mafuta mai lau susuga le Faatonu. Ia, le isi lea. Ia, e pei o, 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 ia, ia, lea foi faasoa mai i pule tua. Ia. E, e te oti lava i aso i aao o le teine safata. Na le faatalofa atu ai si vaega na i luma pastor. Talofa, talofa lava te fausiosi. Mikael, ia faalogo, e faapena uma amio a teine siumu na sese ai si tamai titi Brisbane. Okay. Ia, viia le Atua. Viia le Atua, malo, malo le mafuta mai. Ia, ia, malo lava. Ia, viia le Atua a. Ia. Ia, malo. Ia, faafetai. Faatalofa atu foi i le uso ia Upu o lo o mafuta mai i luga o le tatou tatou polokalame. Sorry, Upu, e le o maua atu e au oe. Ia, talofa foi i le le tinā o le aiga, ia, o lo o mafuta mai. Ia, o Pale Tuua a, ia, faatalofa atu ia, ia i latou o lo o mafuta mai. Ia, te i ua sese atu tauga o lou igoa, ia faamalulu atu, ia, ia ae viia le Atua. Ia talitonu, ia Samoa, ia o le tatou polokalame lea, o le manaia o le manava o galuega e momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, tautuana lou saogalemu, ia aemaise foi lou soifua maloloina. Momoli le agaga faafetai le ao, faafetai mo le tapenaina o le upu a le Atua. Ia, tumau pea le faauuga, ia gata pea, gata i lea, ia utupupuina pea le upu a le Atua. Ia e viia le Atua faagata mai i le tatou faasoa i le manaia o manava o galuega. O le a foi se upu ua le tautamalii, Samoa i lau mai moa faafofoga mai, ia fale le fale o le Atua, lou finagalo i lenei afiafi, ia faasoifua ia, manuia lenei afiafi. Amen. Mafafetai. Via le ali, tatou pepese mafafetai. Via le ali, tatou pepese mafafetai.